Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Выль арлы бадӟым кузьым лэсьтӥзы Ува каргуртысь куашкан калэ вуэм коркан улӥсьёслы. Выль патеръёсы соос вуоно арын потыны кулэ вал. Нош 17 квартираен улоно-вылоно юрт туннэ улыны дась ини. Озьы Ува ёрос начар юртъёсысь выльяз выжтон программаез трослы азьпалтыса йылпумъяз. Бадӟымесь укноос, югыт висъетъёс, сиськонниын сиён пӧзьтон плита, газ, нимысьтыз мисьтаськон инты. Нош валтӥсез — квартираын шуныт. Нылыз понна шумпотэ Николай Васильев. Трос аръёс ӵоже нылызлэн семьяез со дорын улоно луиз. Куашкан калэ вуэм юртын борддоръёс уродмемен кынмыса улэмзы ӧз луы ни. Выль патерен ӵошатыны ик уг луы, шуэ. Ваньмыз умой, квартира умой лэсьтэмын. Так-то кема улон мед кылдоз. И туж бадӟым тау правительстволы, что шедьтӥзы сыӵе возможность, луонлык вуж квартираосыз куашкатыса, выль квартира сётыны. Нош Нина Грязевалы выль квартираез пичигес ик потэ ке но, толалтэ куазен кыре потано уз луы шуыса шумпотэ. Мон улӥ Зарека улицаын, мынам квартирае пичи отын ӧй вал. Правда, туалетэ ветлӥськом, педло вал. Куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльяз выжтон программае Ува ёрос 2009-тӥ арысен пыриське. Со дырысен выль патеръёсы 350 пала семья выжтэмын. Нош со 900-лэсь трос улӥсьёс. Озьы Ува ёрос куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльяз выжтон программалэсь 2016-тӥ, 2017-тӥ аръёслы чаклам люкетсэ 10 толэзьлы азьпалтыса йылпумъяз. Мукет муниципал кылдытэтъёсын уж мынэ на. Более 300 миллионов рублей реализовано, освоено средств строителями. Ну, строителями, да, на строительство жилья. Это, во-первых, помощь нашим строителям, это изменение облика наших населённых пунктов, рабочие места, налоги, ну и самое главное, комфорт жителей. Шуркынмон толэзьлэн шораз выль юртэ выжозы на Рябово гуртын улӥсь куать семья. Но ёросын куашкан калэ вуэм юртъёс ӧжыт ӧвӧл на. Соин татын бадӟым осконзы программалэн азьланьтӥськемезлы. ЖКХ-я но дыккожымъя министерствоын верало: программа ужалоз, но отчы воштонъёс пыртэмын луозы. Государство им предложит выкуп старого жилого помещения с тем, чтобы они на оставшуюся часть могли взять кредит по льготной ставке и, соответственно, уже решать проблему переселения самостоятельно, как собственники. А что касается нанимателей, то они будут также переселяться по договору найма. Оглом программа йылпумъяськытозь куашкан калэ вуэм юртъёсысь 800 пала семьяосты выжтыны чакламын. Ӝыныез со пӧлысь корка пырон шудозы ини та ар берытозь. Светлана Вахрушева, Дмитрий Вороновнин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Квартираос басьтозы анай-атайтэк кылем пиналъёс но, соослы 26 улонни чакламын. Та лыдпус туэ висъяно 160 квартираос борды ватсаськоз. Квартира басьтыны коньдон бюджетысь висъяськоз, кулэ луоз ог 40 миллион манет. Улонниос Ижкарын сяна басьтэмын луозы Сарапул но Камбарка ёросын. Удмуртиысь ГИБДД выльысь «Бахус» операцилэн кутсконэз сярысь ялэ. Нырысетӥ шуркынмонысен инспекторъёс нимысьтыз саклык висъялозы кудӟем водительёсты шараян ужлы. Соин дугдытъялозы туж троссэ. ГИБДД-ын таӵе учыръёсы соосты валаны куро. Уго адями юымтэ но, солэн штрафъёсыз ӧвӧл ке, сое кема уз ӝегатэ. Ялэм ужрад сюрес вылын кылдӥсь секыт учыръёсты кулэстыны кулэ. Интернет вотэс кышкытлыктэк. Та нуналъёсы пиналъёслы вотэсысь лыктӥсь кышкытлык сярысь вералозы. Ужрад урокъёсын сяна котырес ӝӧкъёс сьӧрын викторинаос ортчытон куспын ортчоз. Вераськонэ дышетӥсьёс сяна кыскемын луозы анай-атайёс но. Та ужпумез нырысь ик соос чакласа возьыны кулэ. 11-тӥ классын дышетскисьёслы тодмо луизы сочинениослэн темаоссы. Туэ егитъёс быгатонлыкъёссэс эскерозы 7-тӥ толсуре. Ужез гожтыны сётэм дыр 3 час 55 минут. Ватсалом на, сочинение гожтыса гинэ 11-тӥ классэз йылпумъясьёс кун аттестациез ортчыны быгато. Парта, выж, укно миськон, тузон ӵушылон — та ужез выльысь пиналъёсты быдэстыны курозы. Воштӥськонэз улын пыӵалозы Кун Дума Алтай улослэсь ӵектонзэ умоен лыдъяз ке. Светлана Добрякова вуылӥз Кияса ёросысь Карамас-Пельга школае но та ужпумъя нылпиослэсь но дышетӥсьёслэсь малпанъёссэс тодӥз. Дышетӥсьёс ӵектонэз умоен лыдъяло, соос али но тодазы ваё асьсэлэсь дышетскон аръёссэс. Ми школаын дышетскыкумы асьмеос ик партаосты но миськиськом вал четверть бере, партаосмес одно ик миськыны косо вал милемды, дышетӥсен, классный руководителенымы ӵошен выжъёсмес каждой нунал миськиськом вал асьмеос, дежурнойёсмы классамы вал. Нош туннэ пиналъёс школае ужъёслэсь мозмытэмын. Кыӵе ке куронэз быдэстон пиналлэсь эриградзэ тӥям кадь лыдъямын луыны быгатэ. Со сярысь огкадь умой тодо кар но, гурт но школаосысь пиналъёс. Уг тодӥськы но, мон со вылэ дышем но ӧвӧл али, мон, наверное, уз поты ужаме дыр. Миськеме ӧй вал уж, уз поты. Соослэн потребительское отношение, тани шуиськом ини, потребительское отношение. Мар ке но соослы именно кулэ ни со понна уксё басьтыны, как будто уксётэк ужаны уг луы ни шуыса. Соослэн асьсэлэн мылкыдзы мед кыстӥськоз со, ужаны кулэ шуыса, не просто уксё понна гинэ. Ватонэз ӧвӧл, али уксё вайисьтэм уже пиналъёсты кыскыны уг луы ни, шуо дышетӥсьёс. Соин ӵош ужен герӟаськем нырысь валысь ке но тодон-валанъёс сётоно. Югдурысь потон сюрес ӵектӥзы ёрос депутатъёс. Соослэн пуктэтсыя школаысь пиналъёсты мылкыд каремзыя урокъёс бере уже кысконо. Карамас Пельгас школаын, кылсярысь, нылъёс вурисько. Валес котыр ӵушконъёс вузаса коньдон потто. Та ёрос программа пиналъёсты уж бергатон удысэн герӟан вылысь кылдытэмын. Лэсьтӥд, вузад, коньдон басьтӥд. Вузам уксёмес РОНОе сдатьтӥськомы, РОНОе сдатьтыса, обратно сое милемлы берыкто и нылпиослы ик сётъяськомы. Тани День школы ортчытӥськом последний 31 мая. Соку обычно подарокъёслы шуыса со уксёез кутӥськом ини. Но озьы ик кин ужа, тани премиальныйёс сётъялляськомы. Тани мынӥськом через одну. Тани. И кыкетӥ пол, ну, одӥг пол ми ваньзэ карим ини, через одну мынӥм. А али кулэ нош ик озьы ик, но мукетсэ. Воргоронлы улонын кулэ луись ужез технологи урокын пыӵато. Пиос уг тэргасько, ваньзэ кызьы кулэ, озьы быдэсто. Мон татын ужаны яратӥсько, соиз понна то, что татын можно дышетскыны ужаны, кызьы дорын но юрттоз со ужаны соин. Нош урокъёс бере пиос садлы ӝажыос лэсьто. Соосты басьтыны мылкыд карисез гуртазы трос гинэ. Но улонын ваньзэ коньдонэн гинэ дунъяны уг лу бере, дышетӥсьёс возьмало Кун Думаын ӵектонэз эскеремзэс. Со умоен лыдъямын луиз ке, парта, выж, укно миськон, тузон ӵушылон общественно полезной уж шуыса лыдъяськоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьы будэтоно кык кылын вераськись нылпиез? Кӧснуналэ Ижкарысь Эшъяськон юртын билингвизмъя семинар радъяськоз. Ужрадэ витё удмурт кылын вераськись но вераськыны йӧнтырись пиналъёсты но соослэсь анай-атайёссэс. Семинарын мумы-бубыос вань шугъяськытӥсь юанъёссэс сётыны быгатозы пӧртэм ӧнерчиослы: логопедлы, психологлы. Нош пиналъёслы «Шудон корка» нимо площадка ужалоз. Ужрадын ӝутӥськись валтӥсь ужпумъёс: кык кылъёсты дышетон сярысь тодон, билингва нылпиез будэтонлэн аспӧртэмлыкез, та пумысен анай-атайёслы котыр ласянь юрттэт сётон. Вераны кулэ, таиз семинар куинетӥез луоз ни. Асьмелэн тужгес но бадӟым ужпумы асьме бордысь потэ, анайёс бордысь, удмурт анайёс бордысь. Котькыӵе шуг-секытъёс шоры учкытэк, асьмеос кулэ асьме пиналъёсын удмурт кылын вераськыны. Ӵемысь луо, картэз ӟуч, кышноез ӟуч, но нылпизы но ӟуч кылын вераське. Но аслам но семьям озьыгес пӧрме, но всё равно тыршиськом удмурт кылэз азинтыны, удмурт кылын нылпиосын вераськыны. Со асьме бордысь потэ. Нылпи кырӟанъя «Камали» студия гастрольёсы потэ. Выль арозь удмурт пиналъёсын дасям тужгес усто номеръёсты кӧня ке ёросъёсын возьматозы. Нош нуозы нылпиослы чаклам концертъёсты «Мынам Удмуртие» телеканалэз учкисьёслы тодмо но яратоно геройёс Моко но Чулимчи. Тунсыко но аспӧртэм адӟытонъёсты радъяны та вакытлы куинь ёросъёсын чакламын. Вераськон мынэ али, малпаськиськом ми потыны Алнаш ёросэ, Можга карен вераськон мынэ, озьы ик выль ар азьын малпаськом потыны и Якшур-Бӧдья ёросэ. Ваньмыз вераськонъёс мыно, и мон малпасько, ваньмыз соос пӧрмозы. Концертъёсын ветлоно выль номеръёс дасян но кырӟанъёс кылдытонлы уз люкеты, шуо «Камали» студиысь дышетӥсьёс. Котькуд ар сямен покчиос 20 пала выль кырӟанъёс гожто. Ньыль ар ӵоже кӧня ке концертъёс радъямын, крезьгуръёсын нимысьтыз диск поттэмын ни. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ог дышем дыре. Ӟеч луэ.